a mae'r recipe yn rili hawdd. Y cam cyntaf i wneud y toes pitsa ydy ychwanegu fflwr gwyn cryf, birym sych a chydig o halen. 1 llwy de o siwgr caster, 2 llwy fwrdd o olew o lewydd a dŵr cynnes. Dewch ar toes at ei gilydd, crafwch y mas a gweithiwch am ryw 5 i 10 munud. A mewn â hi. Gadewch iddo brofi am 2 awr mewn lle twym. Crafwch y toes mas o'r fowlen a'i ymestyn i ffitio'r tin. Yna gadewch iddo brofi eto am awr. Tra mae'r toes yn profi, mae'n bryd i wneud y saws tomato. At wynwnsyn coch, ychwanegwch halen a pupur, pinsied o siwgr, oregano ffres, garlleg a thyn o domatos. Ychwanegwch halen a siwgr i addasu'r blas cyn i stwnsio. Reit, wel, mae hwn wedi cael amser i brofi eto. Mae'n edrych yn anhygoel. A pizza deep pan yw hwn, nid pizza tenne. A nawr am y toppings. Gallwch fod mor greadigol a chi moyn. Fi am wneud hanner y pizza gyda anchovies ac olives, a'r hanner arall gyda mozzarella, cig selsig Eidalaidd a mwy o olives. Chydig o oregano ffres, pinsied o halen a digon o olew o lewydd. Mae hwn yn lush.